Norok saida man tangai sing sikla rok. Chini lama kecheng tong maya. O exact same prosno sing Bible lo bu klaimani nugo. Log mung 119 Psalm 119 verse 9, 10, 11 porika sing Simon aro amtu o same exact prosno ni sing utor bu man manu aro amtu hin sao how can a young man cleanse his way by ke sikla boni lama kecheng tong manai by taking heed thereto according to your word boni kok thai yo ke bachai tong mani bising te kai to ni kok thai yo ke bachai tong mani bising te ni sao oro sing nugo samis bo kai to ni kok no boni bkhawo huijak ni sao jate bo kai to ni against so sum so klaya te kai to ni kok thai khao huinale hachal ni kok siku sini tripura sini je Christian community nai nai khen ke sini tripura sa Christian community nai nai khe kabangma Christian sikla kengma Christian nukung kengma Christian cerai ro borong niaro Bible point se kerei ang obo sana ni lachia ang bo 2016 jora te ani bo nijini no Bible hani kerei ang sulo ni last dige san 2016 last dige san ani nijini ni Bible payo jefru ang kaitor no kaitor jefru ano kaitor ano ringmano ang jefru khna oibono saimang pro afro sang Bible no hamsago aboni sekang Sunday engke mani phano babani phano jeba kaisani Bible tuine thango nga nijini hani to kerei nga jefru bo nangkhe ekdom chuksukli angke sims Bible no heke chikunsa Old Testament New Testament bainang an samurok phainani chasa khlayo abo hai nga seven mo hai ang hai kwang no borok botongo obo hai kaitoni kok pu poria kaiton kok saibo maya nga sang kaiton kok saising mai ka bai ka lamang kachung tongman nai phiabo sing elambago nugo norok saimana Timothy hnai nai boni bono Paul letter si hormani 2 Timothy chapter 3 verse 15-16 norok pori nai di aro belai clearly sajak je bono boni nana Louis te boni Buma Eunice kaitoni kok thai charaini simino phurungi tu phaimani o phurungjamani bisingtei boni langmao obo boni bagai mthangnai a je gyanungshu po kaitor Jesus Christo poito berma bisingtei sini aro setup omai kerei je kaiton kok pornani nukhuno ani babu ani video so prai nai bo share bo khayo live bo khayo ang saimon bobo obonole osikar khaiglak sini nukhung rogo Christian nukhung rogo palkha chuklaine kaitoni kok pori laimani kaiton kok chel laimani kaitor tamon nai oborok salaimani kerei obai setup kerei on baganya borok bangma piring poro ingjak siap kaitoni kok je kethang kok obo kubui obo phanganang kok ni sing saimia Hebrew 4 ni verse 12 aro sing porike saimono je kaitoni kok living ka bong ka powerful te sheng kubuk je sheng ka to boto dui side kubuk ni sepano kubukuk kaito abong ka kaitoni kok ni so o kaitoni kok no nang jodi saimang khangka tamung nai hingke nini one shuma aboni discerner mane abono poitali nai nai te nini muchungma intent of the heart mane nini muchungma rok no nini khani muchungma rok no am jogui nai nai ba test khainai nai e abong ka kaitoni kok ni so abo tongkase ning singsani principalities rok by fight khaimane Ephesians 6 ni verse 17 of sao the sword of the spirit which is the word of God sini bagai kaitoni kok jodi sing mo phan hnei rom yangke ba saima yangke jibono sing keplai langma sing jibono yachan mangla o Bible buini bagai ba buha yang saima kintu jara at least kaitoni kok sim saimane to saimana mo ekdom unique boy hnei nai nai di puila je writer Moses te paithang ni writer oboni bisingo je distance but busa gap tongka 16 bosor choli jonani bara o Bible no siu borok wana ma singsa je jisu achaina ni asto so bosor samani kok phainang phayu te bo bisora tam tam mungnai obrok je sima rok je sajama tongmaro bebang nangi tongmani bo sungnugu phiaba shaitan kaitoni busarong ni mokol ama heke kholobai rekha je obrok no sung bujiwi se manliya
Nai di oino dormo for example nai di oba hai Bible hai claim ke khaime even Quran bo khaime borok ni je Quran borok khoroksa se obno compile te bebong arrangement khainai kintu sini Bible once nai di sullo soboson nanga puila ni bijab ni bai paithang ni bijab so one ama singsa and borok oje 40 jona ni bara je writers rok borok bebong no same story saitong same story one ama singsa borok rong sumsong ni hoite phyong na ni te kai to ni je a kingdom of God aje phainani aje kingdom aboni kokro one ama singsa everything telling the same story asto soboso sekang sanai bo okong so 400 boso sekang sanai bo okong so phiaba oba haing thanga je sing oborong no bujiwi samhandia kai to ni kok porimani omong ke investment haje ang saime nor bo investment ong da khai ani bo kisa chikon mikon investment tong FD ro khaijang ang fixed deposit te recurring bo mas o kisa ka dai tong tangi da because ang saime no omo salsa bo mature ngai te ang je damani oboni hoite ang interest man nai oba haino kai to ni kok no saime ni bagane borok obo phan ni saime ni bagane bono sak nang yang bai kha phiabang sau kai to ni kok poriman ab ke investment se o investment ni tam returns oboni returns ngka ka tam manai ke discerning spirit manan kai ton thani poitali nai nani je kaham hamia oboni hoite tamote oni gives rong man ke to some it has resulted the salvation of their soul baksarong bagi ke oboni bisingte poriman bisingte bong pholamo thangjak mani lamano saimangkha ambai angno jotono no tini kobongno muchungo please ani khajani takukte bukhuk song norok jara kai ton na hamjog honi khnai ro please phungo 20 minute sarigo 20 minute omai ke phungo 2-3 chapter sarigo 2-3 chapter pori de angsau oji investment norok jibono norok upset nglang kuno nini rose belly hai khari thangana obaya o kok thai rok nonom ma thangnai o kok thai rong bisingte se nang lama kajing tongmanai nini je spiritual muscle je spiritual pan nangau kai ton kok pon bisingte se nang klaimanai am bagai no ang jotono encourage khai please for ang je pro kai ton no ani kai tor ni saimangkha I think 3 mas से कोई दिन कम 3 mas शुरू कासुक दे ang pura Bible pulen sim pate jor porque ang buchi ha ban poru just poru o bhai ka norok bo ang no bo request khaim su pori de kai ton kok obo se phan norok jori sangsar ni principalities ba soitan ni phemlong marong hoti yok namu jongke kai ton kok no nang nai kai ton kok sara o sheng sara kai ton kok je seng obo sara norok jibono soitan jibono mechen mangla omo kai ton kok kring ka tamuna hinga chikon am temptations ro phaike haike norok klai nai কিন্তু kai to ni kok saimanai rok ke jepru apply lang ma tongmono ang obosuk sawai no muthak sinai ang khaklai omorok jotono nong ni life o hamaring thing hanai amsung no jotono no khulumka bye bye